السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئات حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. का तर्जुमा यह है Bu ayetin tercümesi şudur. Mallarını Allah yolunda harcayanların durumu, 7 başak veren, her başağında 100 tane bulunan bir tohumun durumu gibidir. Allah, dilediği kimse için daha da artırır. Allah, lütfu geniş olan, her şeyi bilendir. और अल्लाह वसअत देने वाला और बहुत जानने वाला है. यकून उम्र से 1 Kasım'dan itibaren Allah-u Teala'nın lütfuyla cemaatin Tehrike Cedid'in yeni mali yılı başlar. Bu vesileyle Tehrike Cedid'in yeni yılın başlaması da ilan edilir गुज़श्ता साल जो गुजरा है ve cemaatler tarafından yapılan geçen yılın mali fedakarlıklardan da bahsedilir. इसी तरह Aynı şekilde mali fedakarlığın önemi hakkında da konuşulur. ये बयान करने से पहले कुर्बानियों की अहमियत Bunları beyan etmeden önce fedakarlığın önemine dair birkaç şey söylemek istiyorum. तहरीक जदीद का आगाज़ 1934 में हुआ था. Tehlike Cedid'in kısa bir geçmişini anlatayım. आने वाले हैं बाद नौजवान Bazı yeni gelenler var, bazı gençler var. Onlar bilmeyebilir. Onun için bunu söylemek istiyorum. Tehlike Cedidi 1934 yılında Hazreti Müslihe Maud tarafından başlatılmıştı. Bunun sebebi de şuydu. O zaman cemaate karşı Ahrar cemaati bir fitne çıkarmış ve büyük bir yaygara koparmıştı. और ये नारा था Muhalefetin bir fırtınası vardı ve Ahmediyeti yeryüzünden sileceğiz. Kadiyanın adı sana bile kalmayacak. Orada taş üstünde taş bırakmayacağız diye bir slogan atıyorlardı. Aynı şekilde Hazreti Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın mezarının bulunduğu Behişti Makbaraye'de tahrip etme planları vardı. Bu o insanlar için olan bir şeydi. O zaman da hükümet cemaate gerektiği gibi korumuyordu. Hatta muhalifleri destekliyor demek daha yerinde olur. Böyle bir zamanda Hazreti Müslim Maud Radıyallahu Teala anhu cemaati Ahmediyet ve İslam mesajını dünyanın her köşesine ulaştırmak ve cemaatin sistemini güçlendirmek için bir fon oluşturmaya teşvik etti. Böylece muhaliflerin entikalarına ve gürültüsüne çare bulabilelim
cemaate karşı yapılan propagandayı çürütebilelim. Sadece çürütmekle kalmayıp tebliğ hakkını da yerine getirelim, çünkü şimdiye kadar yerine getirmemiz gereken tebliğ hakkını olması gereken ciddiyetiyle yerine getirmemişiz. İşte bu düşünceyle Hazreti Müslim Maud radıyallahu teala anhu Tehrike Cedid'i ilan etmişti. Ve şunu da buyurmuştu ki düşman nerede olursa olsun planlarımıza zarar vermeye kalkmasın diye ülkede de dünyada İslam'ın ve Ahmediyetin mesajını yaymalıyız. Bir yerde muhalefet varsa başka bir yerde ilerleme görürsün ve cemaatin sistemi yayılmaya devam etsin. Allah-u Teala'nın lütfuyla bir gün görüyoruz ki dünyanın tüm ülkelerinde Ahmediyetin ve hakiki İslam'ın mesajı ulaşmış durumdadır ve mübelliglerimiz orada çalışmaktadırlar. Dünyanın farklı ülkelerinde camiler inşa ettik, okullarımız ve hastanelerimiz çalışmaktadır. Cemaatin mübellig ve mürebbileri hizmet etmektedirler. Literatür yayınlanmaktadır. Dünyaya yayılmış olan merkezi stüdyonun yanı sıra birçok ülkede medya stüdyoları kurulmuştur. Radyo istasyonları kurulmuştur. Gerçi bu işlerin çoğunun masrafları diğer başlarla da karşılanmaktadır, ancak Tehrike Cedid bunda büyük bir rol oynamaktadır. Tehrike Cedid kapsamında dünyada hizmet vermekte olan mübelligler yetiştirilmiştir ve Allah-u Teala'nın lütfuyla dünyanın yaklaşık 6-7 ülkesinde mübelliglerin ve mürebbilerin yetiştirildiği camia eğitim kurumları da kurulmuş durumda. Onlar, yani mürebbiler mezun olduktan sonra dünyaya yayılıp İslam'ın ve Ahmediyetin tebliğini yaymaktadırlar. Ahrar cemaatinin Kadiyan'ın taş üstünde taşını bırakmayacağız, Ahmediyetin yeryüzünde sileceğiz iddiası vardı. Günümüzde de muhaliflerimiz bu sloganları atmaktadırlar. Daha geçen günlerde de Rabva'da bir miting yapmışlardı. Orada aynı sloganları attılar. Cemaatin ilerlemesi ve Allah'ın cemaate olan lütufları bunun cevabıdır. Cemaati biat ederek katılan insanlar bunun cevabıdır. Ve bugün 220 ülkede yayılmış olan cemaatin ilerlemesi de bunun cevabıdır. İşte bakın, siz yeryüzünden sileceğiz diye slogan atıyordunuz ama bunlar Allah-u Teala'nın cemaate olan lütuf şöyle görülür ki cemaat ilerleme üzerine ilerleme kaydederek yoluna devam ediyor. Dolayısıyla Allah-u Teala'nın bu fiili ve bu teyidi Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın iddiasının doğru olduğunun bir kanıtıdır. Ahmediyet Allah-u Teala'nın lütfuyla bir insan tarafından ekilmiş bir fidan değildir. Bir örgüt tarafından kurulmuş bir fidan değildir. Bir hükümet tarafından kurulmuş bir fidan değildir. Aksine Allah-u Teala tarafından ekilmiş, dalları bütün dünyaya yayılmış ve Allah-u Teala'nın onu daha da yaymaya ve meyve vermeye devam ettiği gürbüz bir ağaç haline gelmiş bir fidandır. Bu silsile devam ediyor ve ilerlemeye devam ediyor. Okuduğum bu ayette Allah-u Teala şöyle buyurur. Allah yolunda mal harcayanların örneği 10 başak veren ve her başağında 100 tane bulunan bir tohum gibidir. Hatta Allah-u Teala bunu daha da artırır. Allah-u Teala benim yolumda harcadığınız şeyin karşılığını size vermeden bırakmam. Aksine sizin bu fedakarlığınızı 700 kat kadar, hatta ondan da daha fazla yapmaya gücüm yeter diye vaat etmiştir. Dolayısıyla Allah-u Teala bu beyanıyla müminlerin kalplerinde gönüllerini açmaya ve Allah yolunda harcamaya devam etmeleri için bir teşvik yarattı.
Allah-u Teala'nın dininin yayılması için harcama yapın ki bu çağda Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a ve günümüzde onun cemaatine yüklenen bir sorumluluktur. Bunun üzerine Allah-u Teala mallarımıza bereket katacaktır ve biz her yıl bunu görüyoruz ve ben de sürekli dile getiriyorum. Bu yılda Allah-u Teala'nın insanların gönlünü nasıl açtığına dair pek çok örnek var. Birçok yerde insanlar herhangi bir geçim sıkıntısı endişesinden tamamen bağımsız olarak fedakarlık yapmaya devam ediyorlar. Ve Allah-u Teala onlara ya veriyor ya da kalplerine huzur veriyor ve hemen sonuç almasalar bile bu fedakarlıklardan mutlu oluyorlar. Daha sonra mali fedakarlık yapmak için feda ettikleri o arzuları da bir süre sonra gerçekleşiyor. Allah-u Teala buyuruyor ki bu dünyada da karşılığı olacak, ahirette de karşılığı olacak. Öyle çok kişi var ki hem bu dünyada mükafatını buluyor hem de ahiretin karşılığı zaten hesapsızdır. Eski büyükler de bu ayeti aynı şekilde tefsir etmişlerdi. Örneğin İmam Razi tefsirinde şöyle yazmıştır. Allah Teala malı artırarak geri verme sözü vermiştir. Şöyle yazıyor. Allah-u Teala diriltme ve öldürme kudretine dair deliller sunmuştur. Eğer bu ilahi kudret olmasaydı harcama emrinin sağlam bir gerekçesi olmazdı. Çünkü ceza ve mükafat verecek bir varlık olmasaydı harcama yapmak boş bir iş olurdu. Eğer ceza ve mükafat yoksa Allah-u Teala benim yolumda harcayın size vereceğim demezdi. Bunun anlamı şudur ki Allah-u Teala kendi yolunda fedakarlık yapanlara karşılığını verir ve bunun aksine günah işleyenlerde cezasını bulur. Bu bağlamda şöyle de yazdım. Başka bir ifadeyle Allah-u Teala sanki harcama yapanlara şöyle diyor. Sen biliyorsun ki seni ben yarattım ve üzerindeki nimetimi tamamladım ve sen benim karşılık ve mükafat verme gücünden haberdarsın. Öyleyse bu bilgin seni mal harcamaya teşvik etmelidir. Çünkü o yani Allah-u Teala aza karşılık çok fazla karşılık verir. İşte artırarak geri verme örneği de şöyle beyan edilmiştir. Kim bir tohum ekerse onun için 7 başak çıkarırım ve her başakta 100 tane olur. Daha sonra bunu açıklarken şöyle yazıyor. Yunfikuna emvalam fi sebilillah. Yani onlar mallarını Allah yolunda harcarlar. Sebilillah'tan maksat dindir. Allah'ın dini için harcarlar. Nitekim biz Ahmedi cemaatinde Allahu Teala'nın vaadine ve bu buyruğunu nasıl yerine getirdiğine dair manzaraları her zaman görüyoruz. Hazreti Müslim Maud Radıyallahu da bu ayeti tefsir etmiş ve şöyle buyurmuştur. Eğer dini işler için mallarınızı harcarsanız Allah-u Teala'nın bir taneden 700 tane yaratması gibi sizin mallarınızı da artırır. Hatta Allahu yuzaifu limen yaşa. Allah dilediği kimse için daha da artırır ifadesinde işaret edilen şekilde bundan daha fazla ilerleme başladı. Nitekim tarih şahittir ki gerçekten de böyle olmuştur. Hazreti Ebu Bekir şüphesiz büyük fedakarlıklar yaptı ama Allah-u Teala onu Resulünün ilk halifesi yaparak bahşettiği o yüce ödülün karşısında onun fedakarlıkları ne anlam ifade eder ki? Aynı şekilde Hazreti Ömer de çok harcadı ama ne kadar büyük bir ödül aldı. Hazreti Osman da ne yaptıysa bu dünyada bunun milyonlarca katını aldı. Aynı şekilde tek tek sahabelerin durumlarına baktığımızda da Allah-u Teala'nın bu muamelesini görüyoruz. Hazreti Abdurrahman bin Avf'a bakın. Tarihte öyle yazılıdır ki vefat ettiğinde yanında yerel parayla 30 milyon vardı. Bunun yanı sıra hayatı boyunca da 100 binlerce para harcamaya devam etti. Aynı şekilde sahabeler memleketlerini terk ettiler. Onlara daha iyi memleketler verildi. Kız ve erkek kardeşlerini terk ettiler. Onlara daha iyi kız ve erkek kardeşleri verildi.
annelerini babalarını terk ettiler. Onlara anneden babadan daha çok seven Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem verildi. Kısacası Allah-u Teala yolunda fedakarlık yapan kimse asla hayli bir mükafattan mahrum kalmaz. Geçen hutbelerde Bedir sahabileri hakkında konuştum. Şu sıralar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve onun hayatının gazveleri bağlamında anlatıldığı konularda da eshabın iyilikleri gündeme geliyor. Fedakarlıkları gündeme geliyor. Şimdi bakın Allah-u Teala onları nasıl ödüllendirmeye devam ediyordu. Ve biz tarihten şunu görüyoruz ki Allah-u Teala onları kaybolmaya terk etmedi. Aksine onları sayısız lütuflarla ödüllendirdi. Dolayısıyla Allah-u Teala sayısız yerde harcama yapmaktan bahsetmiştir. Allah-u Teala bir yerde buyuruyor ki mallarınızdan harcayın, sizin en sevdiğiniz şeylerden harcayın. Ben size karşılığını vereceğim, mallarınızı genişletmeye devam edeceğim, lütuflarımla sizi ödüllendirmeye devam edeceğim. Ve biz Allah-u Teala'nın bu lütuflarını görmeye devam ediyoruz. Bugün de samimi olarak gerçek manada fedakarlık yapan her amiri bunu hissediyor. Fedakarlık yapanlar kendi olaylarını da yazıyorlar. İnsan hayret ediyor. Allah-u Teala onlara nasıl fedakarlık yapmaya muvaffak kılar ve insan imanlarını nasıl güçlendirir. Ben bazı örnekler de sunacağım ama ondan önce bazı bilimsel ve tarihi referanslar, önce hadislerden de bahsedeceğim. Ad-Müslim Maud radıyallahu anhu Hazreti İsa'nın bir sözünü açıklamıştı. Hazreti İsa aleyhisselam şöyle demişti. Kendiniz için gökte mal biriktirin, orada ne böcek bozar, ne pas, ne de oraya hırsızlar girip çalabilirler. Müslim devam ediyor. Bakın fakat Kur'an-ı Kerim der ki eğer malınızı Allah-u Teala'nın hazinesinde biriktirirseniz durum sadece onu kimse kalmayacakla sınırlı kalmayacak. Aksine size en az birin karşılığında 700 kat verilecektir ve daha fazlasının bir sınırı yoktur. Sonra Hz. İsa der ki orada tahıllı hiçbir böcek yemez ama Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki o sadece böcekten korunmakla kalmaz. Aksine birden 700 kat olarak geri döner. Şüphesiz Allah-u Teala hiçbir insanın yardımına muhtaç değildir. Ama kullarına merhamet ederek onlara bir hizmet verme fırsatı verirse bu vesileyle onların derecelerini yükseltmek ister ve bu dünyada da fiilen 700 kat artırabilir ama o iyiliklerin karşılığını ahirette kat kat artırarak da verecektir. Dolayısıyla Allahu Teala'nın 700 kat artıracağına dair vaadi sadece bu dünya için değil, bu dünyada da ve ahirette de artırmaya devam edecektir. 1. Halifatül Mesih Hazretleri de bir yerde bunu şöyle açıklamıştır. Şunu iyi bilin ki peygamber bağış için çağrıda bulunuyorlarsa, peygamberler eğer bağış için çağrıda bulunuyorlarsa kendileri için değil, bilakis o bağış yapanlara bir şeyler kazandırmak içindir. Yani bağış yapanların, fedakarlık yapanların faydası içindir. Allah-u Teala onlara lütfetsin ve mallarını çoğalsın diye bağış yapmalarını söylerler. 1. Halifatül Mesih Hazretleri buyurdu ki Allah-u Teala'nın huzurunda bir şeyler kazandırmanın birçok yolu vardır. Bunlardan biri de surenin başında yani Bakara suresinde mimma razaknahum yunfikun ayetten başlayarak zikredilen yoldur. Sonra atel mala ala hubbi yani malı sevmesine rağmen verir. Bu da Bakara suresinin bir ayetidir. Sonra aynı cüzde Anfikum mimma razaknahum size risk olarak verdiğimizden harcayın ayetine zikredilmiştir. Bu da Bakara suresinin bir ayetidir. Sonra buyurdu ki
Şimdi Allah Teala yolunda infak etme meselesi açıkça beyan ediliyor. İncil'de bir ifade vardır ki her kim isterse ona ver. Ama bakın Kur'an-ı Kerim bu konuyu 5 rükuda yani 5 bölümde bitirmişti. Çok detaylı bir şekilde açıklamıştı. Birinci soru şudur ki kime ve neden verelim? Bunun cevabını şöyle beyan etmiştir. Allah'ın kelimesini yüceltmek için harcayana verin. Bunun bir örneği sanki bir kimse yere tohum atar. Ondan birçok başak çıkmaya başlar. Sonra buyurur ki Vallahu yuzaifu limen yaşa. Allah dilediği kimse için daha da artırır. Yani bazı yerlerde birim karşılığında ondan, bazı yerlerde birim karşılığında 700'den bahsedilir. Bu ihtiyaç miktar zaman ve fırsat farkına göre değişir. Örneğin bir kişi nehir kenarındadır. Kış mevsimidir. Yağmur yağıyordu. Böyle bir durumda birisi su isterse ona bir bardak dolusu su vermek için her yer su dolu olduğu için büyük bir şey değildir. Ama bir kişi birisine su verirse o da çölde öğle vakti susuzluktan kıvranıyor, can çekişiyor, ateşe yakalanmış durumdaysa ona su vermek yüce bir iyiliktir. İşte bu tür fedakarlıklara göre Allah-u Teala karşılıklarda fark koymuştur. Bazı yerlerde fedakarlık ihtiyaca göre çok fazladır. Ve o fedakarlığın ihtiyacı da fazladır. Bu yüzden Allah-u Teala karşılığını da 700 kat veya daha fazla artırır. Oysa bazı yerlerde fedakarlık o kadar çok değildir ama yine de fedakarlığa ihtiyaç vardır. Orada Allah-u Teala karşılıksız bırakmaz. Aksine orada da 2 kat veya 10 kat karşılık verir. Birinci Halife-i Mesih Hazretleri bu örnekleri mal harcama konusunda vermiştir. Bu bağlamda Hazreti Rabia el-Besri'nin bir olayını da anlatmıştır. Şöyle, o evinde oturuyorken misafirler geldi ve evde sadece 2 ekmek vardı. Hizmetçisine bu 2 ekmeği sadaka olarak vermesini söyledi. Hizmetçi, bu tuhaf bir şeydir. Evde misafirler varken eldeki bu azıcık ekmeği de fakirlere dağıtıyorsunuz dedi. Kısa bir süre sonra dışarıdan bir ses geldi. Bir kadın komşuda oturan zengin bir kadının biraz yemek gönderdiğini söyledi. Yemek geldiğinde Hazreti Rabi Basri saydı. İçinde 18 ekmek vardı. Hazreti Rabi Basri'nin Allah-u Teala ile büyük bir bağ ve ona imanı vardı ki Allah onun sözünü mutlaka yerine getirecektir. 2 tane vermişse bunun karşılığında daha fazlası gelmeli. Buna karşılık 10 kat olmalıydı. Bu 18 ekmek benim için değil. Benim 20 misafirim geldi. Benim için Allah-u Teala tarafından 20 ekmek gelmesi gerekirdi. Bunlar benim için değil dedi. Geri vermelerini söyledi. Hizmetçisi, kullanın işte. Allah-u Teala nimet göndermiş dedi. Ama o, hayır bu benim için gönderilmedi dedi. Tam o sırada aynı komşuda oturan zengin kadının sesi geldi. O kadına ve hizmetçiye dedi ki, nereye gittin? Ben Rabia Basri için de bu başka yiyecek malzemesini hazırlamıştım. O geldiğinde içinde 20 ekmek vardı. İşte bu şekilde bu büyük insanlar Allah-u Teala'ya iman ediyorlardı. Ve Allah-u Teala da onların dileğini yerine getiriyordu. Bu bağlamda 1. Halife-i Mesih Hazretleri şu konuyu beyan etmiştir. Allah yolunda neden verelim? Buyurdu ki öncelikle sadece ibtiga emrdatillah için verin. Yani Allah'ın rızasını aramak için. Yani başa kalkmayın. Aksine Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek için verin. Allah-u Teala memnun olsun. O bize sayısız iyilikler yapmıştı. Bu yüzden verin ve sonra da Allah'ın dini için vermenin gerekli olduğu için verin. Nasıl verelim? Zikredildiği gibi Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek için verin. Başa kalkmak için değil. Fedakarlık yapanın cemaat üzerinde bir iyilik yoktur. Aksine Allah-u Teala'nın bir lütfu vardır ki onun yolunda iyi niyetle harcadığınız zaman size artırarak verir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Allah yolunda mal harcayanların mallarına Allah öyle bereket verir ki tıpkı bir tohum ekildiğinde ekilen bir tane olsa da Allah ondan 7 başak çıkarabilir
ve her başakta 100 tane yaratabilir. Yani asıl olandan daha fazla vermek bu prensip olarak Allah'ın kudretine dahildir ve aslında hepimiz Allah'ın bu kudreti sayesinde yaşıyoruz. Eğer Allah kendi katından bir şey artırmaya kadir olmasaydı bütün dünya helak olurdu ve yeryüzünde tek bir canlı bile kalmazdı. El-Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle devam ediyor. Rüya tabirinde mal ciğerdir. Eğer rüyada birisi mal görse bunun anlamı ciğerdir. Eğer ciğerini çıkardığını görse bunun anlamı malını çıkardığıdır. Bu yüzden hayır yapmak can vermek demektir. Yani mali fedakarlığın çok büyük önemi vardır. İnsan hayır yaparken ne kadar doğruluk ve sebat gösteriyor. Ve asıl mesele şudur ki sadece laf kalabalığıyla bir şey olmaz. Sadece laf etmek bir şey değil. Bir şey pratik olarak gösterilmedikçe. Sadakaya sadaka denmesinin sebebi de şudur ki sadıklara yani doğru kimselere işaret eder bu kelime ki o kişinin imanında gerçekten doğruluk olduğu sabit olsun. Hadiste rivayet edilir ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Size tüm cömertlerden daha cömert olanları bildireyim mi? Ashab neden olmasın ya Resulullah diye arz ettiler. Bunun üzerinde Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Allah-u Teala tüm cömertlik yapanlardan çok daha cömerttir. Sonra Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisi hakkında şöyle buyurdu. Ben tüm insanlar için en büyük cömertim. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namaza, oruca ve mali fedakarlığa da dikkat çekti. Bir rivayete geçer ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Namaz, oruç ve zikir Allah-u Teala yolunda harcanan malı 700 kat artırır. Nitekim bu mali fedakarlık yapanlar için bir kılavuzdur. Onlar ibadetlerinin standartlarını da yükselsinler. Sadece mali fedakarlık yaparak yapacağımızı yaptık diye düşünmesinler ve ibadetlerinin standartlarını da yükselsinler ve üst seviyeye çıkarsınlar. Mali fedakarlık yaparak ibadetlerden muaf olduğumuzu düşünmemeliyiz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, hadisten de bahsettiğim gibi namaz ve oruç da mali fedakarlıklarla birlikte gereklidir ve işte bunlar sizi Allah-u Teala'ya yaklaştıran şeylerdir ve sonra Allah-u Teala size merhamet ederek mallarınızı artırmaya devam eder. Bugün de çok sayıda insan fedakarlık yapıyor. Elimizde çok sayıda böyle örnek geliyor ki ihtiyaç olduğu zaman bile Allah-u Teala yolunda harcıyorlar. Ve bunu Allah-u Teala yolunda harcamanın Allah'ın rızasını elde etmeye sebep olacağı ve bu fedakarlıklarınızın zayi olmayacağı, Allah-u Teala'nın onu zayi etmeyeceği ümidiyle yapıyorlar. Ve sonra Allah-u Teala gerçekten de onu zayi etmez. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste şöyle buyurmuştur. Huzuruna bir kişi geldi ve sordu, ya Resulullah, sevap açısından en büyük sadaka nedir? Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki en büyük sadaka senin sağlıklı olduğun, mala ihtiyaç olduğu, mala hırs duyduğun, fakirlikten korktuğun ve zenginlik istediğin bir durumda sadaka vermendi. O zaman sadaka ve hayırda gecikme. Yani tüm bu kendi arzuların, dünyevi şeylerin arzuları olduğu halde sen sadaka ver, hayır yap, Allah yolunda harca. Buyurdu ki Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sakın canın boğazına geldiği zaman ölüme yaklaştığında falan kişiye şu kadar verin, falan kişiye bu kadar verin deme. O mal artık senin değil ki. O artık falanın olmuş bile. O artık varislere kalacaktır. Bu yüzden buyurduk ya, sağlık durumunda ve ihtiyaç durumunda Allah yolunda harcama yapmak asıl fedakarlıktır. Eğer bunu yaparsanız
Allah-u Teala sizi bu dünyada da artırarak verecek, ahirette de artırarak verecektir. Bizim cemaatimizde de büyüklerin örnekleri hep böyle olmuştur ki mallarını Allah yolunda harcarken saymazlardı. Aksine cömertçe harcarlardı. Aynı şekilde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamandaki eshabın örnekleri bize ulaşmaktadır. Bir rivayete geçer ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir keresinde akrabası Hazreti Ebu Bekir'in kızı Hazreti Esma bint Ebu Bekir'e şöyle nasihat etti. Allah yolunda sayarak harcama, yoksa Allah da sana sayarak verir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, paralarının kesesinin ağzını cimrilik yüzünden bağlama. Cimrilikle üzerine oturup kalma. Yoksa onun ağzı kapalı kalır. Sonra bir daha oraya mal gelmez. İşte bu yüzden buyurdu ki eğer mal çıkarsa yerine başkası da gelir. Eğer Allah yolunda çıkarırsanız bu yüzden gönlünü açarak harca. Cemaatimizde biz örnekler görüyoruz. En başta Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam zamanında 1. Halifetül Mesih Hazretleri çok büyük fedakarlıklar yapardı. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam zamanında onun misyonunu tamamlamak ve ona yardım etmek için çok harcama yapardı. Nitekim Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bizzat bir yerde bundan bahsetmiştir. Buyurur ki izin verseydim bu yolda her şeyini verirdi. Yani Mevlana Nuruddin sahip her şeyi bu yolda feda ederek ruhani dostluğu gibi cismani dostluğun ve sürekli sohbette bulunmanın hakkını veriyordu. Ben izin vermedim yoksa her şeyini verirdi demiş Hazreti Aleyhisselatü Vesselam. Şöyle yazdım. Onun bazı mektuplarından birkaç satırı örnek olarak göstererek anlatayım. Halifetül Mesih evvel Hazreti Mevlevi Nuruddin sahip Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın hizmetine şöyle yazdım. Ona hitap. Ben sizin yolunuzda kurbanım. Benim olan her ne varsa benim değil sizindir. Ey pirim ve mürşidim, tam bir doğrulukla arz ederim ki bütün malım ve servetim dinin yayılması uğruna harcanırsa muradıma ermiş olurum. Öyleyse bakın, tıpkı Allah-u Teala'nın Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Ebu Bekir, Ömer, Osman ve mali fedakarlık yapanlara verdiği gibi bu zamanda da Hazreti Ebu Bekir gibi Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a da Efendisinin izini takip etmesi nedeniyle her şeyi feda etmeye hazır olan ve Ebu Bekir Sıddık örneği gösteren böyle hizmetkar bahşetti. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buyurur. Bu vaatlerde Allah-u Teala'dan de ki her kim Allah-u Teala için verirse ben ona kat kat bereket vereceğim. Daha dünyadayken çok şey elde edecek ve öldükten sonra ahiret mükafatını da görecek ki ne kadar rahatlığa kavuşuyor. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki eğer şu anda bu konuya yani İslam'ın ilerlemesi için mallarınızı harcamaya hepinize dikkatine çekiyorsam bunda hem bu dünyada hem de ahirette bereket vardır. Bereket bu dünyada da vardır, ahirette de vardır. Hazır diyor ki bu sadece lafta kalmış bir şey değildir. Aksine bugün de görüyoruz. Bu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği dönemin bir meselesi değil. Bugün de bana Allah-u Teala yolunda harcama yaptıktan sonra mallarına nasıl bereket verdiğini, hayatlarındaki sorunları nasıl giderdiğine ve imanlarını nasıl güçlendirdiğini ifade eden birçok mektup ulaşır. Birkaç olaydan da bahsedeyim. Arnavutluk'tan mübelliğ yazıyor ki Bilal Yusuf adında bir Arnavut dostumuz var, Ahmedi. Çok sade mizaçlı ve fakih birisidir. Orada celsa yani yıllık toplantı yapılıyordu. O da Allah-u Teala'nın rızası için hiçbir karşılık beklemeksizin
Bir hafta boyunca her gün sabah 8'ten akşam 4'e kadar calsa işlerinde çalıştı. Dünyadaki calsalarda gönüllülerimizin çoğu bu şekilde hizmet veriyor. Bazıları kendi ihtiyaç sahibi olmasına rağmen gönüllü olarak vakit veriyorlar. Bazılarının ise ihtiyacı olmuyor ama ve geçimleri sağlanıyor. Her neyse Möbi diyor ki akşam 4'e kadar bu iş yapıyordu ve sonra akşam kendi işine gidiyordu. Bir gün 75 euro tutarında tehlikeli bağışını zarf içinde getirdi. Arnavutluk fakir bir ülkede Doğu Avrupa'da ve Belek Bey dedi ki bu parayı birkaç gündür bağış olarak vermek için biriktirdim. Zarfın üzerine Arnavutça şunu yazmıştı. Büyük bir sevinçle cemaatin hizmetine sunulmuştur. Belki bu miktar başkalarına az gelebilir. Sadece 75 euro. Ama Mübelek Bey yazıyor ki bu onun maaşının %15'iydi ve oysa ev kirası vesaire de vermesi gereken birkaç harcama da duruyordu. Dünyevi olanlar, dünyevi insanlar diyebilir ki 75 euro ile İslam'ı yaymaktan bahsediyorlar. Veya birkaç euro ile İslam'ı yaymaktan bahsediyorlar. Oysa İslam karşıtı örgütlerin ve hükümetlerin milyarlarca sterlini var. Paralarını İslam aleyhinde harcıyorlar. Ancak Allah-u Teala onların bu küçük fedakarlığına da öyle bir lütuf bahşetmiştir ki yani Yahudilerin bu fedakarlıkla Ahmedi cemaatinin tebliğ merkezlerini kuruyor. Sadece bu bir kişi değil, 75 euro veren değil. Bundan daha az veren de çok sayıda insan var. Allah-u Teala'nın lütfuyla cemaat işte bu küçük miktarlarla dünyada işlerini hallediyor. İslam'ın yayılması işini yapıyor. Dünyada ilerleme kaydediyor ve bu ilerleme milyarlarca dolar harcayanlardan çok daha büyüktür. Aynı şekilde bundan daha fakir ülkelerde de İslam'ın başlangıcında Beyaz Mesih Maud Aleyhisselatu Vesselam'ın mali fedakarlık için teşvikte bulunduğu o zamanda ya da Mesih Maud Aleyhisselatu Vesselam Müslim Maud Rezilatu Anh'ın tehlike cedid ilan ettiğinde düşman bugün tamamen hazırlanıp bize saldırıyor. Bu yüzden harcayın dediği zamanda yaşanan fedakarlık manzaraları bugün de gülmektedir. Ve bunun üzerine insanlar fedakarlık yaptılar. Fakir kadınlar tavuklarını ve yumurtalarını satarak bağışta bulundular. Parasal değeri azdı bu fedakarlıklar. O zaman Hazreti Süleyman Maud Hindistan'da 3 yılda 27 bin rupi toplanmasını istemişti. Ama cemaat fedakarlık yaptı ve sadece bir yılda 100 bin rupi topladı. Bugün de fakir ülkelerden gelen fedakarlık manzaralarını görmeye devam ediyoruz. Endonezya'da cemaatten biri Cabi Muzaffer Bey anlatıyor ki eşinin yanına cemaatin yaşlı bir kadın geldi. Birkaç demet odunu biz satın alalım niyetiyle sundu. Diyor ki bizim oduna ihtiyacımız yoktu. Zaten daha önce satın almıştık. Küçük kasabalarda veya köylerde yaşıyorlardı. Bu tam gelişmemiş fakir ülkelerde bazen fakir insanlar odun yakarlar. Orada gaz olmaz. Veya belki gaz, yağ, sobası yakıyorlardır. Ama her halükarda odun yine de kullanılır. Diyor ki biz başka şeylerde kullandığımız için bu odun fazla kullanmıyoruz. İhtiyacımız yok dedik. Ama her halükarda o zavallı yaşlı kadın odunları başının üzerinde taşıyarak getirmişti. Eşi de ona acıyarak odunları satın aldı. Endonezya rupisinin değeri çok düşüktür. Orada 100 binlerden bahsedilir. O odun demetini 100 bine satın aldı. Bu da Pakistan rupisine göre birkaç rupiye de. Her neyse satın aldılar ve ona paraya vermek istediler. Yaşlı kadın dedi ki ben odunları sizden para almak ve kendimi harcamak için getirmedim.
Aksine bu parayı tehlikeci değil bağış olarak verecektim. Bunu benim adıma tehlikeci değil bağış olarak sayın. Aynı zamanda lejne görevlisi olan eşi paranın tamamını oraya bıraktı ve yanına tek bir kuruş bile almazdı. Aynı şekilde Endonezya'dan cemaat üyesi Cecilien Hanım anlatıyor ki birkaç yıl önce mali durumlar çok kötüydü. 7 yaşında bir çocuğu vardı ve ikinci çocuğuna hamileydi. İkinci çocuğunun doğduğu gün Kurban Bayramı da yaklaşmıştı. Bu 3 kişiyi de tehlikecilik vaatlerinin kalan miktarı olan 1.200.000 ödemek istiyorlardı. Hani dediğim gibi orada paranın değeri çok azdı. Burada da daha önceki büyüklerimizde gördüğümüz fedakarlık ruhu görülüyor. Diyor ki 1.200.000 rupi vaatleri vardı, sözleri vardı. Tehlikecilik bağış nevleri Halifetül Mesih dua için yazmak istiyorduk. Bu bağışın ödenmesi için çok çabaladık ama yoksulluk nedeniyle bu zor görünüyordu. Diyor ki banka hesabımda çok az bir baki vardı. Kontrol ettiğimde orada 1.250.000 rupi vardı. Eğer bu paranın tamamını verseydi elimizde verecek hiçbir şey kalmayacaktı. Ama yine de karar verdiler ki 1.200.000 rupi eşi kendisi ve büyük çocukları adına versinler ve kalan 50.000 rupiye de küçük çocuklar adına versinler. Onu verdik diyor. Böylece para bitti. Yanlarında hiçbir şeyleri kalmamıştı. Diyor ki ama pişmanlık duymadık. Aksine vaadimize yeni getirdiğimiz ve yeni doğan çocuğumuzu da buna dahil ettiğimiz için kalbimizde mutluluk hissettik. Diyor ki Allah-u Teala da ne büyük bir lütuf gösterdi ki sadece bir hafta sonra 12 milyon rupi gelir elde ettik. Bunu görünce Allah-u Teala'nın 10 kat artırma vaadini bu şekilde yerine getirdiğine dair kesin bir inanca sahip oldular. Allah-u Teala vaadini hemen yerine getirdi. Aynı şekilde Gana'dan mübelliğ yazıyor ki Halifetül Mesih'in hutbelerindeki iman artan olaylar insanlara anlatılınca Afrikalı bir Ganalı cemaat üyesi cebinde son parayı bile Allah-u Teala yolunda verdi. Yani iki potansiyel müşteri kendisiyle iletişime geçti ve ona verdiği miktarın 20 katı kadar kar elde edeceği cazip iş veya fırsatlar teklif etti. Ganalı cemaat üyesi diyor ki camiden çıkar çıkmaz hayatının akışını değiştirecek 2 telefon görüşmesi aldı. Yani 2 potansiyel müşteri kendisiyle iletişime geçti ve ona verdiği miktarın 20 katı kadar kar elde edeceği cazip iş veya fırsatlar teklif etti. Bu olağanüstü olay Allah-u Teala'nın kendi yolunda fedakarlık yapanların nasıl anında ve eşsiz ödüllerle onurlandırdığının güçlü bir hatırlatıcıdır. Bu olay da onların imanının artmasına vesile oldu. Aynı şekilde Kenya'dan bir muallimin eşi yazıyor ki ilk çocuğunun doğumu bekleniyordu. Çok sayıda komplikasyon ortaya çıktı. Bu yüzden çok endişeliydi. Doktorlar endişelerini ifade ediyorlardı. Diyor ki tüm durumumu ve endişelerimi eşime de anlattım. O dedi ki Allah-u Teala'ya dua et ve sonuçta tek dayanağımız Allah'tır. Hemen yapabileceğimiz fedakarlık şudur. Bugünlerde tehlikecilik ile bitmek üzere. Kalan tehlikecilik bağışını öde ve işi Allah'a bırak. Allah lütfeder. Bu insanların ne garip bir iman hali vardır. Diyor ki aynen öyle yaptım. Birkaç gün sonra rüyasında Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ı gördü. Siyah renkli bir ceket giymişti. Başında siyah renkli bir cübbe giymişti. Başında sarık ve elinde de baston vardı. O kadına buyurdu ki sen endişelenme, çocuğun doğumu hayırla ve afiyetle gerçekleşecek ama yan tarafından olacak. Nitekim çocukları doğdu. Ama o çocuğu doğdu ama bir operasyonla yani bir ameliyatla
Yani karnın bir yanından yapılan bir ameliyat oldu ve hiçbir komplikasyon ortaya çıkmadı. Her halükarda bunun fedakarlıkları nedeniyle gerçekleşen ve Allah-u Teala'nın bereket bahşettiği Allah'ın lütfu olduğuna inanıyor. Yoksa diyor ki hamilelik döneminde doktorlar birçok endişe dile getirmişlerdi. Böylece Allah-u Teala uzaktaki Ahmadilere de bu şekilde bildirerek onların imanını güçlendiriyor ve aynı zamanda Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunu da teyit ediyor. Yine Konakri baş mübelli şöyle yazıyor. Halife Mesih'in hutbelerinden iman artıran olayları anlatıyordum. Bu bağışlarda fedakarlık yapmaya, öne geçmeye dikkat çekiyordum. Aynı şekilde tehlikeli yılının bitmesi nedeniyle bütünün tamamlanmadığı ve tamamlanması gerektiği için borçların ödenmesi de dikkat çektim. Aynı akşam bir kişi cemaat merkezine geldi ve bu zarfı Muhammed el Hasan Kubi veya Yakubi Bey'in gönderdiğini söyledi. Zarf açıldığında içinde 300 euro vardı. Bu da yerel para birimiyle yaklaşık 3 milyon frank ediyor. Hatta daha fazla. इस पस मंजर को जानते हैं कि किन हालात में कुर्बानी कर रहे हैं, किन हालात में उन्होंने Bunun üzerine mübelliğ Kubi Bey telefonla aradı. Onu gönderdiği zarf ile ilgili sordu. O da dedi ki Cuma hutbesinde hedefin tamamlanmadığını sizden işitmiştim. Cuma'dan sonra ofisime vardığımda çekmecemde tam da bu miktar duruyordu ve yanında da bu parayla ödenmesi gereken uzun bir masraf listesi vardı. Masraf listesini çöp sepetine attım ve bu parayı tehlikeli bağışına dahil etmeniz için size gönderiyorum. Söz konusu kişi tehlikeli bağışını daha önce de ödemişti ve iyi bir miktar ödemişti. Dolayısıyla Afrika'da yaşayanların da ne kadar şaşırtıcı ve hayret verici fedakarlık olaylar var. Şüphesiz bu olaylar onların kalplerinde bir iman durumu yaratıyor. Bunu ancak Allah-u Teala yaratıyor. İnsan kendi başına yapmaz. Onlar Allah-u Teala'nın bu şekilde artırarak verdiğini tecrübe ediyorlar. İşte bu sayede fedakarlık yapmaya devam ediyorlar. Anlatılacak çok fazla olay var. Hepsini anlatmak zor. Seçtiklerimden bazılarını bile anlatamıyorum. Ama her halükarda birkaç tane daha aktarayım. Hindistan Tehlikeli Mal Görevlisi Hyderabad'ın bir yerinden bir kişi hakkında yazıyor. Onun vaadi 7.000 rupiydi ama işten çıkarıldığı için ödeme yapamadı. Gelecek yıl için ise 10.000 rupi vaadi yazıldı. Ona dedim ki geçen yılki vaadine bile yerine getiremedin. Şimdi gelecek için artırarak vaatte bulunuyorsun. Söz konusu bir şey cevap verdi ki bunun düzenlenmesini Allah-u Teala yapacaktır eminim. Çünkü ben Allah rızası için veriyorum. Nitekim birkaç gün içinde eskisinden daha iyi bir iş buldu ve hem geçmiş 2 yılın bağışını ödedi hem de yeni mali yılda vaadini 7.000 yerine 30.000 rupi olarak sundu ve bunun ödemesini de yaptı. Böylece Allah-u Teala onun hüsnü zannını öylelendirdi. Aynı şekilde Endonezya'dan da bir başka örnek vardır. Çok ilginç olaylar yaşanıyor ki bunlar tesadüf değildir. Çünkü bu olaylar yaşayanların hepsi hangi şartlarda fedakarlık yaptıklarının, hangi şartlarda fedakarlık düşüncesinin akıllarına geldiğini ve sonra Allah-u Teala'nın kudretini nasıl gördüklerinin arka planını biliyorlar. Her neyse yazıyor ki Bahadır Can adında son derece samimi bir Ahmadi kardeşimiz bir süre önce bir taksi şirketinin taksicilik işine devam etmek için bir araba satın aldı. Diyor ki arabayı satın aldıktan sonra trafik polisinin ofisine aracın tescilini yaptırmaya gittim ama onlar mahkemenin bu arabanın tescilini yapmayı yasakladığını söylediler. Çünkü diyor ki arabayı satın alırken her şeyi kontrol etmiştim ve her şey yasaya uygundu ama daha sonra bu taksi şirketinin borçlu olduğunu öğrendim. Bu yüzden mahkeme şirketin araba satmasını yasaklamıştı. O zaman şirketin 35 aracı vardı ve hepsine haciz konulmuştu mahkeme tarafından. Şirketin eski sahipleri bana biz mahkemede dava açtık karar çıkana kadar bekle ve inşallah arabanı alacaksın dediler. Diyor ki pekala o sırada tehlikeli bağışına vadisine gelmişti. Düşündüm ki önce bağışımı ödeyeyim de bu dünyevi endişelere dalıp da bağışım kalmasın. Bunun üzerine diyor ki hemen tehlikeli ve vakfi bağışını ödedim. Birkaç gün sonra diyor ki aynı şirketin web sitesini kontrol ettim ve şaşırtıcı bir şekilde satın aldığım arabanın üzerindeki yasa kalkmıştı. Haciz kalkmıştı. Diyor ki inanmadım belki yanlış görmüşümdü diye tescil memuruna gittim. O kontrol etti ve
35 araçtan sadece birinin üzerindeki yasağın kalktığını, kalan 34 aracın yasağının kalkma meselesinin mahkeme kararına bağlı olduğunu öğrendim. Öyle söyledi. Ve o araba benim satın aldığım arabaydı ve Allah'ın lütfuyla onun yolunda harcama yapmanın sonucu olarak Allah-u Teala'nın beni anında ödüllendirdi. Ne gördüm? Diyor ki işte bu Allah-u Teala'nın lütuflarını kendi gözlerimle müşahede ettim ki Allah-u Teala ameliyle nasıl ödüllendiriyor. Sonra mali bölge Sika sonradan böyle efendi yazıyor ki Allah-u Teala yeni biat edenleri şaşırtıcı bir şekilde eğitiyor, onları mali fedakarlığa yönlendiriyor. Şehirden yeni biat eden Musa Bey 1 milyon frankı tutarında bir meblağ getirdi ve rica etti ki bu paradan 500 bin frankı evinin caidat payı olarak, 400 bin frankı vesiyet bağış olarak ve 100 bin frankı da tehlikeli ve vakfı cedid fonlarına yazılsın. Kendisine bu paranın kaynağı sorulduğunda anlattı ki uzun zamandır farklı dünyevi projeler için para biriktiriyordum. Ve tüm dikkatim ve duam da bu projelere ulaşmak içindi. Ancak diyor ki dün gece teheccüd namazını kıldıktan sonra uzandığımda rüyamda gördüm ki 3 tane beyaz giysili kişi yanıma geldi ve onlardan birincisi bana hitap ederek dedi ki sen bir Ahmadi olmana rağmen tüm dikkatini dünyevi işlere yöneltiyorsun. Bakın Allah Teala nasıl terbiye ediyor. Senin için daha iyisi ahirette daha çok düşünmekte. Ahirette daha çok düşünmekte. Bunun ardından ikinci kişi ona dedi ki sen evinin caidat payını hala ödemedin. Bu yüzden evinin caidat payını ödedi. Daha sonra üçüncü kişi ona hitap ederek dedi ki hesabımda 4 milyon para var. Bunun da vasiyetini hemen öde bununla. Bu yüzden bir Ahmedi olarak Allah-u Teala tarafından böyle bir rehberlik geldikten sonra bu parayı başka bir amaç için kullanmam artık benim için caiz değildir. Siz bu paraya farklı baş kalemlerine ayırın. Bu tür olayları görünce sadece bu insanların imanı güçlenmiyor. Aynı zamanda bizim eski Ahmedilerimizde imanı güçleniyor ve biz de düşünmeliyiz ki Allah-u Teala bu insanlara nasıl rehberlik ediyor. Muhalifler diyor ki bu yalan bir iddiadır, yalancı bir peygamberdir, yalan bir propagandadır. Din tüccarlıdır ama Allah-u Teala daha kısa bir süre önce biat etmiş olan ve belki de Halifatul Mesih Mehdi dışında hiç görmemiş ve tanımamış yalan uzaktaki bölgelerde oturan bu insanlara vasiyet bile yaptırarak bu şekilde rehberlik ediyor. Belki cemaatin tüm literatüründe okumamışlardır. Çoğu insan okumamıştır ama temel şeyleri elbette okumuşlardır. Buna rağmen Allah-u Teala onların imanlarını bu şekilde güçlendirmeye devam ediyor ki fedakarlık yaptıkları zaman Allah-u Teala onların fedakarlıklarını kabul ediyor ve onlara rehberlik de ediyor. Anlatılacak çok sayıda olay var. Hepsini anlatmak zordur. Şimdilik atladığım daha pek çok olay vardır. Bu uzun bir listedir. Her neyse bu yıl Allah-u Teala'nın cemaat yüzündeki lütuflarından, cemaat fertlerinin yaptığı fedakarlıklardan ve cemaatlerden gelen bağış bilgilerinden kısacası bahsedeceğim. Geçen yılın raporuna göre dünyanın çeşitli ülkelerinden gelen bilgilere göre birinci konu şudur, yani tehlikeciliğin geçen 91. yılı sona erdi ve bugün 92. yılı başladı ki ben onu ilan ediyorum. Ve bu yıl Allah-u Teala'nın lütfuyla cemaatte 19,55 milyon sterlin bağış yapmaya muvaffak oldu. Bu geçen yıla göre yaklaşık 1,5 milyon, yani 1 milyon 564 bin sterlin daha fazladır. Pakistan dışındaki cemaatlerin genel toplam açısından dünyada birinci olan cemaat şu an Almanya'dır. Pakistan o şekilde bu listeye eklenmiyor. İkinci sırada İngiltere yer alıyor. İngiltere'de bu yıl olağanüstü bir bağış toplandı ve Almanya'ya çok yaklaştılar. Sanırım eğer bu şekilde ilerlerse gelecek yıl öne geçebilirler. Yine aynı şekilde Amerika'da olağanüstü bir artış kaydetti. Aynı şekilde Kanada'da geçen yıla göre olağanüstü bir artış kaydetti. Ve sonra Hindistan var. Onlara da geçen
yıla göre oldukça artış yaptılar. Onlar Avustralya olağanüstü bir artış kaydetti. Endonezya'da aynı şekilde. Sonra bazı Orta Doğu cemaatleri var. Sonra Gana var. Gana'da da bu fedakarlıkla çok artış kaydetti ve kayda değer artış yapanlar arasında Mauritius ve Hollanda'da bulunmaktadır. Genel performans açısından kayda değer olan cemaatler bir pozisyona girmediler ama çok iyi çalıştılar şunlar. Belçika, İsveç, Fransa, Hollanda'dan da daha önce bahsedildi. Kababi, Bangladeş, Burkina Faso, Yeni Zelanda. Burkina Faso'da durumlar çok kötü. Sierra Leone, yani ülkedeki durumlar. Sierra Leone, Benin, Mali. Mali'de durumlar oldukça kötü. Terörist saldırıları oluyor. Nijer, Türkiye, Gürcistan, Orta Doğu cemaatleri, Avustralya. Afrika'da genel tahsilat açısından ilk 5'teki cemaatleri sayayım. Birinci sırada Gana, sonra Mauritius, Nijerya, sonra Burkina Faso, Tanzanya. Bunların yanı sıra daha başka cemaatler de var. Katılımcıların toplam sayısı 1.700.000'e yakındı ve bu yılki raporlara göre 2 yıl önce ilan edilen 6. deftere, yani 6. dönümü yeni katılanların sayısı 43.588'di. Cemaatle şunu da not ettirelim ki tehlikeli yeni katılanlar 6. deftere yazsınlar. Bunun raporunu vekalete maliyede göndersinler. Almanya'nın ilk 10 yerli cemaati şöyledir. Rottgau, Osnabrück, Pinneberg, Nida, Flörsheim, Rödemark, Bremen, Neubied, Friedberg, Mitte, Koblenz. 10 lokal yerel emaret şunlardır. Hamburg, Frankfurt, Groß-Gerau, Wiesbaden, Lichtenberg, Mannheim, Dietzenbach, Mörfelden, Waldorf, Rüsselsheim, Darmstadt. İngiltere'nin ilk 5 bölgesi İslamabad, Beytülfetuh, Mescid-i Fadıl, Beytül İhsan ve Kuzeydoğu bölgesi. Büyük cemaatler ilk 10. İslamabad, Ash, Worcester Park, Southam, Walsall, Farnham North, Aldershot South, Mescid-i Fazıl, Farnham South, Ewell. Küçük cemaatler Clements Park, Spring Valley, Keighley, Frankfurt ve Camiye UK. Amerika'nın ilk 10 cemaati North Virginia, Maryland, Los Angeles, Seattle, Chicago, Dallas, Silicon Valley, North Jersey, South Virginia, Central Jersey, Baltimore, Detroit. Kanada'nın yeri emirlikleri Vaughan, Calgary, Peace Village, Vancouver, Toronto West, Brampton East, Mississauga. Tahsilat açısından Kanada'nın kayda değer cemaatleri Hamilton Mountain, Hamilton, Edmonton West, Hadik Ahmed, Ottawa West, Ottawa East, Winnipeg, Regina, Woodrow, Yellowknife. Pakistan'da genel tahsilat açısından ilk sırada Lahore'dur, ikinci sırada Rabba, üçüncü Karachi. İl düzeyinde İslamabad, Faisalabad, Sialkot, Sargodha, Umerkot, Naroval, Mirpur Khas, Rahim Yar Khan, Tobatek Singh, Leya. Pakistan'ın daha çok fedakarlık yapan şehir cemaatleri Emirat Township Lahore, Emirat Defense Lahore, Emirat Dar-ı-Zikr Lahore, Emirat Allama Iqbal Town Lahore, Emirat Baitul Fadl Faisalabad, Bhavalnagar, Quetta, Bhavalpur, Lodhra, Sahiwal. Hindistan ilk 10 eyaleti Kerala, Tamil Nadu, Telangana, Odisha, Jammu ve Kashmir, Karnataka, Punjab, Bengal, Maharashtra, Delhi. Fedakarlık açısından ilk 10 cemaat Hyderabad, Coimbatore, Tamil Nadu, Kadian, Calicut, Milapalam, Manjeri, Kerala, Bangalore, Chering, Calcutta, Chirula. Avustralya'nın 10 cemaati Melbourne, Langwarrin, Melbourne, Berwick, Marsden Park, Pendit, Melbourne West, Castle Hill, Adelaide West, Melbourne, Clyde, Perth, Melbourne East. Tehlike dediğim yılları dediğim gibi 92. yılı başladı. Bu durumda birinci dönem ya da birinci defter evvel
92. yılı olacak. Onun eski hesapları devam ediyor. İkinci dönüm, ikinci defterin 82. yılıdır. Üçüncü defterin 61. yılıdır. Dördüncü defterin 41. yılıdır. Beşinci defterin 22. yılıdır. Altıncı defterin ise şimdi 3. yılı başlayacak. Daha önce de söylediğim gibi yeni katılanlar 6. defterde sayılacaklardır. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buyurur ki, sevgili dostlarım, size kesinlikle temin ederim ki, kesinlikle söylerim ki, Allah-u Teala bana siz insanlara karşı samimi bir coşku bahşetmiştir. Ve bana sizin imanınızın ve irfanınızın artması için gerçek bir marifet vermiştir. Bu marifete sizin ve neslinizin çok ihtiyacı vardır. Bu yüzden ben hazırım. Sizler de temiz mallarınızdan, yani pak mallarınızdan dini gayeleri için yardım edin. Ve her bir kişi Allah-u Teala'nın kendisine verdiği güç, kuvvet ve imkan dahilinde bu yolda ihmalkarlık yapmasın. Mallarını Allah ve Resulünden üstün tutmasın. Ve sonra ben de imkanım dahilinde eserler, kitaplar aracılığıyla Allah-u Teala'nın temiz ruhunun bana verdiği o ilimlere ve bereketleri Asya ve Avrupa ülkelerinde yayayım. Dolayısıyla Allah-u Teala'nın Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a tevdi ettiği görevi şimdi yerine getirmek bizim işimizdir. Asya, Avrupa, Amerika, Afrika, Arap ülkeleri, Güney Amerika ülkeleri ve adalar her yerde bu mali fedakarlıklar sayesinde Allah-u Teala bize İslam'ın mesajını ulaştırma başarısı veriyor. Ve sadece burada Avrupa'da oturanların mali fedakarlıkları değil. Aynı zamanda oradaki insanlarda örneklerini sunduğum gibi mali fedakarlıklarda çok ilerleyerek yer alıyorlar. Allah-u Teala onların fedakarlıklarını kabul buyursun ve mallarına ve nefeslerine bereket koysun, çabalarımıza sınırsız bereket koysun ve bunların en iyi sonuçlarını meydana getirsin. Biz en kısa zamanda dünyada tek olan Allah'ın hükümranlığının kurulduğunu ve Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sancağının dalgalandığını görelim. Amin. Alhamdulillah, nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu felâ mudille lehu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.